Ebio nebirero na amayanda korwa ase ekenyoro kia Nyambaria geke gotoka ase ewodi ya Magombo ime ekaunti ya Nyamira ase omosubati Truvena Ndege Machongo bw'emiaka emia eyemo atugekanete rituko rigoro ase orooche rwa Omorindo gasiretie obogima bwaye. Koreng'ana na Paul Nyarang'o Machongo omomura omonene o Nyagosira agotwerera igoro y'ogosira kwa momumwabo mamumwabo chingaki chi'amagega nigo atwerera buna mamumwabo nigo atwarete riomana amo na momura oye mokogoti. Egento kiamoirerete kong'anya korwa ase ensemo eyio. Inche ase amarieta ane Paulo Nyarang'o Machongo, ninche omonene bw'enka ya Machongo, bono omong'ina baba. Erieta ria omong'ina iga iga akorokwa Turubena Ndege Machongo, iga abwate emiaka emia. Bono rende yaani edifference nchabete ase omwana oyo omokogoti, bono rende agansa komorwania atagete among'anye, aitete enyomba na amagena, naende are komoigorera amache asoe nyomba, erio ere ang'anye. Bono omong'ina rende tonya korora omwana one omomura omonene agantebia bono tokore ki? Omong'ina oyo twarorire na amaisha aye ngochia koba are amakong'u rende maata tiga tomorusie ororo. Omwana oyio rende tokamong'anya konya enyomba agachire, tokang'anyia na abana abana bande bamwabo, to tokaba yaani tokabaa eroom eyemo eyemo, enyomba egatigara bosa, tokang'anyia omong'ina gocha oo. Bono namenyete inka eko eko ecompound yane. Bono rende omomura omomura oyo enyomba netagoire, achete agatagora, emirango nabegete akayerusia agachia kobeka chinyomba chiaye. Bono omong'ina riria, bono namenyete buya, agacha agaika gati kabere agaansa ko gotantana, are korosia endagera endagera ekamosinya. Bono ase obweng'e tokana ko nkomoa twange endagera agacha akaa agacha akang'anya akaenda omosubati ominto ochia orare oo, naende oche oche ocharime ase enyomba eye twaete tokamoa. Rituko ria Jumapili ekia yaeta, omong'ina Truvena Ndege Machongo nigo amotebetie momura oye omonene Paulo Nyarang'o Machongo nigo atagete gochia korara nyomba mwaye eyio atanye kogenda ororo gesa emiaka ikomi na ebere yaerire. Nonya naboigo momura oye tachi komwanchera gotirimboka gochia ase enyomba eyio, ase engencho amabati nigo abocheire korusigwa ebisieri, nonya boraro tiboyo ime. Egento kiairerete koreta riberera gati ya mamumwabo amo na momura oye. Goika momura oye komwanchera mamomwabo gotirimboka gochia aase enyomba eyio, agwo ase akagerete nkoirana are magega y'okorigereria enyomba eyio. Korende ase baganyete goika chinsa ibere chia botuko, mong'ina oyio tachi koirana. Twabeire igo, bono rende bono bono tacheti koirana gochia enyomba eria rende, bono rituko erio ria jumapili nario agoteba na enyomba ntagete kogenda ase enyomba eria yane eria yane na na narwete. Twamenyete nere nchera ekero naete korigia obonyansi, togacha nere rende agokana tatageti koirana ngataka komoirania, gochia gochia bwa omosubati Alice, akanga, agateba enyomba yane ngochia korara rero. Rende akarangete nkamobwatia korwa magega togacha nere mpaka nka, agatirimboka achia korora enyomba eywo yaye rende abwo ase arwete ritang'ani rende na namwagacherete, bono omoerio oye. Tatachieti koirana gocha, akareka rende bono twagotwa uchunguzi buna nachiete omochie bwa echirani, aka akanyora abana baye bamonywa chingoko, bono akabaa rende bakomotebia ng'a irana gochia ka bono gwakorire ki bwairire bono naye bwaire around saa moja. Bono ase obweng'e rende, omong'ina ta tatachieti ko gotira rikori erio bamotebetie atire gochia para, naende nabo nabo airanete gocha, buna are kogenda. enyimba eyio yarenge kobeta nse nabo erorekanete, naende akareranete gocha enyimba eyio okoboko okorio nabo erorekanete. Bono nario egetabu ase enyomba, bono rende na noa noachete agasirera, tachieti gotoka. Bono rende ningete morogoba nkorangeria ngotebia omong'ina one, omong'ina bwaria naende amato aya nachicha, bono rende nkomotebia na kararangeria omosu omo omosubati omokamura ominto rende omoborie na. Omo omo omong'ina no mbamoroche, ogokana mbamoroche. Bono omanye naria nanyigwete na bono timbwati rende embeo yachire ase nde ti tiamobwati, nkamotebia genda moino ondetere ebikoroto, mbwa mbwati omong'ina naende nkoramobwati inde chingaki rende nache namonyora noo are nchera. Nonye namobwateti ngachia komoria etundubari namonyora, enyomba ya amache ere seito ejunction, esiteni ya amabere. Tinchieti komonyora. Naende nkamobwatia rende igo mpaka omosubati aba tinchieti mochie, nka yaani ngaetania nkaenda moino timorochi, etundubari eye ase etegeke timorochi. Bono okanyora chinsa chiabeire chintambe chiabeire chi chinsa isano, ngacha ngatimoka rende erio ere mambia tomo tomobwatie. Bono omoerio oyio inde mambia bwakire eyange igoro jumatatu, omo omong'ina rende tacheti ko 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 kooroka, mosubati ominto ase akorara agacha, akaracha rende agatotebia omo omong'ina tachiete oo abachi esimi yaye egachi eka yaani egachi ekarima. Bono ase obweng'e rende, bono toteba naki bono togokora, bono tomo ntokomorigia rende ekiagera ntomorochi ande, bono twaansa komorigia rende, emete abwo roche rende ekiagera nabo atirimbogete gochia, bono rende ntwa ntwacha komonyora. Inche nimorigetie nkaika mpaka esukuru eprimary nyambari, lakini ase eng'encho rimi riaenge rinyinge, tinchieti goeta omomberesi, nkaerera rigia emete ime goti goeta goeta, bono ase obweng'e rende, ngochi ngotirera moino togocha nka togocha koumerana, bono togotenena, rangeria omotureti, esirimbi ebugigwe, abanto twensi toimoke, torigie na emete torore gose tona kobeta eme oroche kogenda ase ama ase amache are amange, torore gose ntomonyore noo are ime. Bono omoerio oye toka tokabagana tokaba ebituo yaani tokaba chisamburi inye rende tokomo toko to tokomorigia. Bono ase obweng'e rende, ekende kegatirimbokera bogetutu goika, ekende kegatirimboka seito goika, na ekende kegatirimboka ekende moino na ekende moino. Bono twaansa komogia roche, bono twaikire roche twarigirie goika goika, na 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 naria to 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 toigwete egekuro, buna omong'ina otokire aa. Bono rende nyuma toratotwe ase twata oboremo mbo mboraire amatuko mange, bono ekero twatete rende enyomba ya omong'ina mboro na omokogoti akoegwa, bono rende akaegwa oboremo ororo. Bono rende obwango obwo naria acha achagete ko- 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 komistreat omong'ina, omonto nyoko naba, igo okomokorera bobe rende oboremo ense eye mbura noto notogotiga, togoteba rende riere tobeke naki tobwenerete kobeka, akama agansa amateso ase are igo. Tiga omokani, inche nimokani buna omoro omonene, ase kimimi, bono rende mpaka omorito togacha kong'anyia omo omong'ina korwa ororo. Lakini enyomba rende nanga nabo anyetigete, eria eria erebe ero, ekiagera omwaka noo abekire, gese gotoka omong'ina rende orure ororo naye ochi kobekwa ensemo. Rende ama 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 amagoso omo omomura oyo nabwate, ekero oroche rende nare koba ninche tindi nyomba eywo nare koyekuna, na enyomba eywo tari ero nyiagachete. Bono ase obweng'e, nabo toroche na nonye na ogosira kwa omo kwa omo kwa omong'ina baba, bono nabo tosinyire rende nabo goaka esabu kwarora na naki ere, ekiagera gachete mwaye rende noo asirerete, gose nabwenerete atotebie na nkai nkai rende achiete, ekiagera nario toranyore obomaene, atatirete gochia, bono agacha gotoka roche, ase nere oratoe rende atotebie naki ere, bono nabo etakeire ekabira eywo. Taibo gokwana ekiagera totagete konyora obomaene, onye ndire onde are omuya anga taiyo nsa, ekiagera oyo osirete engina, takari mwaye eh. Nigo oro twaente bosongo nere, bono noa noare mwaye maate abwo, anga tari iga arende ekiagera ng'ina gasirete, eh, nere baba nere ng'ina, anga naro aa, bono taiyo rende mbore nomanyete naki ere. Magega y'efamiri y'omong'ina Truvena komorigia obotuko obogima, rituko ri'igoro Jumatatu nigo bono atwekanete ime y'amache gakwete, egento kiairere efamiri eyio kweboria amaswali amange koreng'ana nogokwa kwa mama omwabo. Omonto ogao, mama akorokwa Truvena Ndege Machungwa. Bono rende tingokwana aya abaminto bakwanire, Bono okogania kwane ekore iga, monto otare kweruta roche, omonto epurupe ekorusia chiraba, arute egetambaa nse, na egetiringo nkere ororo, erute roche. Onye ndiria are gochi kweruta roche bieka, iga are kobuna ebinto bionsi. Naende intwe ntorateba gose ng'a omoitete gose onde naye esoananeti ororo, onye na oboene borarigigwe, egere rende. Torore naki mama asirete. Tokomanya gochia ore toko tokonyora nere, naki rende egetiringo eke, aiga rende echuba eye ya amache ere oo rende yare konyigwa amache, ne na egetiringo eke ne nkeria ekenene, bono okorora rende, omong'ina gakorete ki, abanto mbare bare komorwania ba ba moite. Bono omoerio oye, chisiraba chiaye noo chiarenge inse, amo na enyimbo yaye, naende gochia roche abwo nabo akorora mba mbamokururete bakamoruta roche. Bono rende ekura tekoba tokogenda magombo tobwake ripoti, bono rende abasigari bagocha bono toikomorusia roche togocha ba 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 tokomorusia roche rende tokomokoba gochia ema. Ase amarieta nigo nkorokwa Alice Nyaboke Machongo, mama ominto akorokwa Truphena Ndege Machongo. Mama ominto nigo ang'anyete gocha bwane, namorendire, mama konya bwansire gotantana, namorendire, nkomosibia, Osoka ogende omosubati ominto omokogoti marogoba oirana. Mama ominto namenyire ang'e emiaka ebere omenyire bwane oyo na oyo gatato. Narendire mama, na inche ning'acheranete mama ominto nankinetie. Na inche nkarora nansibeti, na inche tiga ng'enderere komosibia, na inche morende ekiagera nandendete. Mama ominto ekero ataraika nyomba, tindi konyara ko- kouta riko, nimbwate abachokoro, bamboria baba ominto naki ataracha ma baba, nabatebia ngocha are ekero ataracha ngoake esimi, natebia mosubati ominto, omokogoti namoboria, sipora rero mama taraika nyomba. Mama nabagati kabere iga gagotwerwa, ekero ataraika nyomba, nanyora momura ominto ore omotureti bwakeirwe esimi, ontebia Alice genda mpaka ase gete omong'ina noo are. Nagenda botuko nareta omong'ina, namosibia atwereirwe, namochengeria chianga, namoutera, namoa obokima oragera, twasoa borere. Igo mama ominto, inche namwanchete, naende nabo natebete nkomorenda buna mama. Ase amarieta nkorokwa Evans Meraba Omweri, oyo osirete magokoro, ebete ng'a negoichani sana, omondoko omonene gocha ase ende ng'a magokoro oborire. Yarenge jumapili marogoba, ekero narure egasi ngoakerwa esimi, na my sister ogontebia ng'a baba taracha nyomba. Nkomotebia baba buna agochia ore ase naende ocha, nabo ekonyarekana ache nyomba. Unfortunately, igoro mambia ekero ngochia goaka esimi ya omong'ina ominto mama Alice, nkanyora esimi eye tegosoa, epikipiki yane yatigete okogoro, nabo nachete nkanyerosia, ngata kobwatia kogenda komanya ng'a ng'ai baba are. Ekero nagete nabo nabanyorete enchera betumatete, ng'a baba taratoka. My aunty agakerwa esimi, na ecousin yane, bagokwana nere, aunty okondetera esimi, ogontebia kwana ecousin yago. Ecousin yane togakwana nere, akamboria epikipiki yao nebwate amafuta aisaine, nkamotebia amafuta nabeka mambia ndoche ng'a akeire. Akantebia nabo ngogotomera ebesa obeke amafuta, orateme gotara ore gose nomoika ere. Nabo narwete iga iga nyambare geke nkaenda mpaka nyaikuro, nkarwa nyaikuro nkaenda mpaka ting'a, bwe aunty yane nkaramotebia rende magoko naborete, mpaka ekero nairanete gocha, nkonyora my uncle okorokwa George, nabo bare nchera okomboria moigwa mwamonyorire, twarenge na esister yane nkomotebia, goikera bono iga baba ntoramorora. Twachia kobutora omonwe oywo, nkoigwa ebikuro korwa roche, ekero tokomanya gochia roche, amaene nkonyora ng'a baba ndoche are. Bono egento kero kinkumeti pi, ng'aki baba agosira, ekero amatuko amange, buna ande magombo nkoenda ninde epikipiki chingaki chinyinge nkomobori, na make sure ng'a oikire nka. Bono ngatiga nkoeboria, rituko erimo ntarenge para. Eyabete ekosi y'ogokwa kwa baba. Bono igoro naria baba Benard achete iga omwana bwa omosubati aiga ase amenyete, ogontebia ng'a baba taiyo ka, nacha aa, nkonyora narugire rende nacha nkomokania yaya tinkoreti ki, yaya mama tagoika iga iga. Ngochi kobaa obokima obo nachia koragera bagantebia buna egwasitoka, buna ase erieta ria Yeso baba ngotoka are, nkobatebia ah, araire isiko bori. Nkobatebia rero Monday tiga ng'ende baka Ting'a, ng'ende nchie komorigia inwe kanya kogenda ka. Nkagenda Ting'a riria nkonya kobora boria, nche konyora siporo okong'akera mosubati ominto omokogotie ekwende esimi, buna baba otokire roche iga akwete, ngacha, nkanyora obomaene noo are roche. Inche nare ngosaba iga gochia ase eserekari, obotuki bokorwa ekeene, emanyekane ng'a ng'aki baba akwete. Gekogera eke negento kiabeire kia ogokumia ase ekenyoro eke ntwana korora ng'ana buna eye, ekero magokoro agokwa ase enchera ya obosoku, magokoro abere gakorwa amo na nyagetari, omong'ina bwa emiaka eye ekero agosiria eng'encho eye ekororana koba egento kia obosoku. Ogosaba kwane gochia ase eserekari, obotuki bokorwe, emanyekane ng'a naki asirete. Okogania kwane korwa ase eserekari, obomaene botoke naki mama aitirwe, okwo nakwo ogosaba kwane. Na inche ogosaba kwane koria nare gosaba, eserekari gaki etokonye, tonyore obomaene. Amarieta nkorokwa Jane Murano oyo Machungu, omong'ina oyo ase enyomba eywo aruete ninche namwagacherete, ase omong'ina Ndege Truvena Ndege, enyomba eywo amenyete enkoro inche namwagacherete, goikera buna yatagorwa iga, inche naya goturumboka gochia abwo. Nabo nkoigwa buna nekorete ki? Netagoire. Bono onye na omwana oywo ominto ngasinywa komoboria ndora ng'ende ororo igo torarwane, narora tiga ntige, togacha togatiga rende ngatiga mwaye naende nkabera bwone. Bori nkoboreria aria nkobaboria nki mokong'akera esimi iga, ng'a yaya eh, ng'a mama omino omochari are, ayiiii, nabatebia iga iga iga, bono iga. Gaki nkobasaba amaabera, okororekana oko mama ominto gaki tarenge kende, mama ominto iga arenge richara. Naende nere otokineti mpaka bono iga ekero twaruete mwaye nyomba, tokagenda intwe gaki etogosaba, motobwate si nonye chinkwana rende chiakwanirwe, Nyasaye oramanye, ekiagera Yeso togotigera. Mama ominto nonye ochire, gaki tiga agende rende atimoke. Efamiri nigo bono yasabire abagambi b'ensemo iga amo neserekari gwesoanania na koenekia ng'a nkonyora bare oboene bwabo na komanya anene mono ninki kiairerete omong'ina Truvena Ndege Machongo goitwa goika gokwa. Omong'ina Truvena Ndege Machongo bw'emiaka emia eyemo, rituko ria Jumapili chinsa chia marogoba nigo achigete momura oye omonene komoikia aase enyomba eye iga mwaye ache korara ororo ase engencho nigo akorire emiaka ikomi na ebere Eyio atanya koba kagoikerana ase enyomba eye iga. Koreng'ana amo na efamiri buna egotwerera, omong'ina Truvena Ndege Moche Machongo, oyio okoria emiaka ikomi na ebere, nigo ang'anyete korwa ase enyomba eye iga goetera ase amakong'u arenge goetera ayare komonyora ase chisegi ao ao. Rituko ria Jumapili, omong'ina Truvena tamanyete ng'a korenge gochia amakweri aye ekero arenge gocha korara ase enyomba iga yaye. Agwo ase rituko rigoro atogekanete aase orooche rwa omorindo gakwete. Ripoti ria etv ya Kisii Hot korwa ekenyoro kia Nyambaere geke kegotoka eward ya Magombo ime y'ecounty ya Nyamira, erieta riane Nyabuto Dennis.